May nga naragsak ken nagasat nga aldaw apan naginana iti tunggal may sa kadatayo manen gagayem ken kakabsat. Pacheck ngagmaymaysa iti pakinakem ken iti puso tayo. Nga daytoy nga oras iti aldaw nga nasantuan nga inted ni Apo Dios kada tayo. Ket kayat tayo nga repeten dayjay a panagyaman tayo tapno maymaysa tayo nga mangiyuli kakabsat. Iti trono ni Apo Dios nga napnuan ti parabor ken ayat dayjay nga panagyaman tayo kenkuana. Adu digiti rason no panagyaman tayo. Maysa nga rason kanya kakabsat. At datay manen nga agkakadwa tapno adalin tayo tinapateg nga sao na Apo Dios. Ket babaen kada iti sao ni Apo Dios ti kararang ko ket rumangay kuma dumakkel kuma dayjay panagpamati tayo kenkuana. So nga dawatik kakabsat nga agkararag tayo. Agyaman kami Ama iti ayat mo kada kami. Dayta nga ayat inted mo digiti kasapulan ni itinaldawan. Dayta nga ayat insalakan na kami o Diyos. Ket gapu ka dayta nga ayat inted mo mitlaeng kada kami dayto aldaw panaginana. Ket rugyanan mi o Diyos digiti nasantuan nga oras dayto nga aldaw. Nagkakadwa kami nga agadal isao. Kasapulan mi Ama iti bendisyon mo. Kasapulan mi iti sirib ken pannakaawat. Tapno dayjay padamag nga ited mo kada kami. Ket awaten mi nga napnuan mo Diyos iti ragsak. Iti puso nga managpamati ken agtalek. Tapno daytoy nga adal mi agbaling nga bendisyon iti tunggal maysa kada kami. Itinagan na po mesos tinawag ni digitoy. Amen. At datayon kabsat iti lesson number 2. At dadalin tayo, iti pagleksyonan tayo, iti libro iti Genesis. Ket iti napanalawas, iti inadal tayo, dayjay introduction iti Genesis, dayjay panang parsuan ni Apo Dios, kadayjay nga umunong alawas, ket nakita tayo kakabsat. Ket isu kakabsat, ibagak kada kayo, nga iti tunggal leksyon tayo. Manipod idi na Domingo, itata ken digiti sumarsarunong tupay nga sangapulo ket maysa nga leksyon. Biruken tayo kadigitoy nga leksyon. Dayjay ayat ni Apo Dios kada tayo. Ket ijay naudi idi na panalawas iti inusar tayo kakabsat anagan ni Apo Dios ket Jehovah Jireh. Inted na digiti amin a kasapulan digijay a pinarswana. Repasuin tayo kakabsat. Apan tayo, ije may kanem nga aldaw. Pinarson ni Apo Dios, dayjay may kanem nga iti may kanem nga aldaw, dagiti animal, ket idinalpasnan pinarsuana, dayjay kuna tayo nga the crowning glory of His creation iti tao. Kitaan tayo kakabsat, dayjay nagan nga Jehovah Jireh. Sakbay nga pinarsuan ni Apo Dios iti tao, naarami din iti amin a kasapulan na. Addan dayjay nga harden, addan digijay nga animal, addan digijay a tumatayab, addan digijay nga lamlames, addan digijay nga kayo nga mangited iti prutas, na nateng nga mangted ti taraon na. Addan kakabsat, dayjay tangatang nga mangbiag kadigitoy amin a pinarsuan ni Apo Dios. Addan jalawag. Anya iti bagbagana iti leksyon tayo. Ammo ni Apo Dios ta tinagan na Jehovah Jireh iti pagkasapulan dagiti ay ayaten na. Ammo ni Apo Dios ti pagkasapulang kabsat ko. Kasmet ammo na met iti pagkasapulang. Ket gapu kadayjay ayat na. Itid na, iti katsyempuan na, dayjay a pagkasapulan tayo, according to His will. Idin ang naparswanan kakabsat, ti tao, naganan tayo ni Adan. Nakita ni Apo Diyos nga pagkasapulan na, Jehovah Jireh, God provided, dayjay nga agbalin
nga asawa ni Adan. Kunanan na po Diyos, ana sayaat nga iti tao ket agmay maysa. Ammo ni Apo Diyos ti pagkasapulan. Ammo ni Apo Diyos ti tedna. Inted na dadya kasasayaatan kini Adan. Idinalpasen dagitoy amin a pinarsuan ni Apo Diyos kapsat. Ammo ni Apo Diyos ti pagkasapulan da. Ni Apo Diyos amuna iti mapasama uray pay ti masakbayan. And in His love, ken uray pay ti kinaamuna, kinasirib na iti wisdom. Inted na ti aldaw a panaginana. Dahito yung aldaw, nga ayan tayo itata, kadigiti na santuan nga oras na. Dahil jay met laeng ti inted na, iti garden ti iden. Tinaramid na, naginana, binindisyonan na, sinangtifikar na. So nga datay kakabsat, nga agngil-ngilin, iti aldaw a panaginana, taapay, inted ni Apo Diyos, anyanagan na, Jehovah Jireh, para kanyak, akas ti inted na, para kini Adan, kini Eva. Iti adalin tayo itata kakabsat. Lesson number 2. Ti panakanag. The fall. Basahin tayo iti paset a mayulo kakabsat. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Genesis chapter 3 verse 15. Kastoy iti mabasa kabsat. Alaek iti pagleksyonan, tayso iti pagbasaan tayo. Genesis chapter 3 verse 15. Ket siya pagginuraen kayto iti babayi, ken ti kapututam ken ti kapututan na. Daytoy sugaten nanto ta ulom, ket sika sugaten to iti mukod na. Dua kakabsat iti kakatungtong ni Apo Diyos dito. Dadya ulag at dadya met abay na dagiti naganak tayo je babae ken ni Adan. Ket daytoy kakabsat nga bersikulo Genesis 3:15 ket launen na dadya umuna akari iti Biblia about the prophetic prophecy nga agpaay iti yaay ni Apo Jesus. At datoy dadya ulag, at datoy dadya babae, dadya ulag, at danto iti kapututan. Hanang nga kaya nga sawin kabsat nga dagid siya de ulag, at danto anak na, nga ulag mo lang saan. At datoy mo't kakabsat, dahil siya babae, when ti anak-anak itagbalin nga tao. Tamun tayo kakabsat, nga daytoy nga ulag, nga kakatungtong ni Apo Diyos, ito Genesis, kapitulo 3, versikulo 15, inlawlawag ni Apo Diyos, idinusar na ni Juan, iji Patmos, nga daytoy nga ulag, awan sa bali no saan, nga ni Satanas. At daytoy nga rukabsat, iti duwang nga grupo, at daytoy ni Satanas, at daytoy ni Apo Jesus. Iti inbaga ni Apo Diyos, kadaytoy a babae. Una na, ket pag ginuraan ka ito, kat katungtong na ulag, kanda ito nga babae. At danto ti kapututam, dam kapututan ta babae. Umay to iti tiyempo, una na nga sika, sugatem to iti mukod na, dayjay kapututan ti babae, ket dayjay met kapututan ti babae, sugaten nanto taulom. Apantay kakabsat iti aktual nga mapasamak itata. Ulag, nakakita ka iti ulag, makakita tayo iti ulag. Katagsipod ta ulag, kaya tayo nga patayin. Anya iti aramiden tayo kakabsat. Aday iti may sangal daw, kadwak day district pastor iti Ilocos Norte, manipod tilawag na pang kami di pagudpo.
Idada kami iti nagbatan iti Burgos ken Banggi. Jay kalsada kabsat, adda iti bumalasiw nga nagdakkel nga ulag. Anang hanggang nga kaslad to'y takyag ko kabsat ti kadakkel. Gaday di kadwak nga pastor, insardeng na day di jeep na, tapno haan na nga maatahalan day di nga ulag. Kat day di ulag kabsat, nagigtot may, nagsubli. Kat iji igid, iti day di akalsada, adda iti dakkel nga kanal. Muyo, di nakita di tattao, di nakita mi, imay di marayat. Ala, magsialat yung nagdadakil nga bato, dati mangala iti pangor, sige, batun da, batun. Adda iti nadlaw ko kapsat, adda iti nakita. May sa alalaki, idin anak corner, dahil nga ulag, amuyo tinaramid na, inala na dahil dakil apang urna, kat apan na nga pinangor dahil ulo, dahil ulag. It became a system, a procedure, nga no kaya mo nga patayin ti ulag, kas iti inbaga ni Apo Diyos, di ulo. Dami di pa nagkungkuna tayo. Nganon narodak ka, ijesa ka, ti angaw ka, adayo pa'y tabito ka. Kaya na nga sa uwan nakagat ka, ulag man tinang kagat, but you still have the remedy, tapay adayo pa'y laan iti puso, adayo pa'y lang iti utot, adayo pa'y laan iti papatay. It can be cured. Apan tayo kakabsat, dahil ito leksyon to, panakatinag. Umuna kahit kung idanon kada kayo, nga adda iti bilin ni Apo Diyos ken ni Adan. Dahito nga bilin ket masarakan ijay Genesis Kapitulo 2, 16 ken 17. Basaan tayo kabsat. Ket ni Jehova imbilin na idi tao a kinunana. Kadagiti amin akayo ti minuyungan mangang kayto a siwaya-waya. Ngem iti aggapu iti kayo iti panakaammo tinaimbag ken dakes. Saan munto akanen dati aldaw apanangan mo idjay matay kanto adi bumurong. Was it clear? It's very clear. Ni Apo Diyos mismo iti nakitungtong kini Adan. Apay nga dito iti pangrugyanan tayo kapsat. Dadi di pa nakatinag, iso di pa nagbasol. Anya iti basol. Ti basol, iso iti panagsalungasing iti bilin. Adda iti bilin, ket no tungpalem da iti nga bilin, sangkang nagbasol. Adda iti bilin, ket no hamu tungpalem da iti nga bilin, agbasol ka. Adda iti bilin ni Apo Diyos. Amin abunga iti kayo iti minuyungan, the Garden of Eden, mabalinda amangan, ngem dayjay may salaeng akayo. Ti kayo iti panakamu iti naimbag ken iti dakes, the tree of good and evil, knowledge of good and evil. Hanmunto akanen, hamunto pay asagiden. Tapay, ta iti daytang aldaw mangka matay kanto. May sangal daw. Ti babae, ket nagsulsulo, nga nagpasyar, ijay, harden. Basaan tayo kakabsat, iti pan nakasulisog, ti babae. Ijay Genesis Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 6. Idin nga agpapasyar. Basaan tayo ti versikulo 1. Itan ti ulag isu iti kasisikapan kadagiti amin nga animal iti daga nga inaramid ni Jehova a Dios. Ket isu kinunana iti babae pudno aya a kinuna ti Dios di kay mangan iti amin akayo iti minuyungan. Anya ti kunana? Daytoy nga ulag kasisikapan, halang nasikap, kasisikapan. Gaputan na
kasisikapan dayto nga ulag. Kabil tayo ni Satanas. He twisted dayjay sa una po Diyos. Anya iti kunana ni Satanas? Kunana kay saan kadi a kinuna iti Diyos? Nga mangang kayo iti sang kay amangan iti amin. Akayo iti minuyungan. Kaya na nga sawin, amin na kay kayong, adabungan ang kay mangmangan. Anya itinbilin ni Apo Diyos, amin nga bunga iti kay kayo, mabalindang kanan. Laksid, iti may maysa. Kini Apo Diyos maysa itin parit na. Kini Satanas inbaga na nga amin ket nay parit. Itiriga na, dayjay babae nakirinnason kadayjay nga ulag. Verses 2 and 3. Ket ti babae kinunana iti ulag, kadagiti bunga iti kay kayo iti minuyungan, maipalubos amangan kami. He is now telling, dayjay baga na po Diyos, nga dagiti amaamin, ket may palubos. Ngem iti bunga iti kayo nga, da iti tinga iti minuyungan. Kinuna iti Diyos, di kay tumangan, ken uray sa giden, di laket matay kay to. Amo di babae, di imbaga ni Apo Diyos, kini Adan. Dinggan nyo man ang kapsat, ipagpatuloy tayo, iti verse 4 and 5, sungbat, ti ulag. Kunana, ti ulag kinunana ti babae, saan apudno amatay kayo? Tati Diyos amuna nga ital daw amangang kayo, iti dayta. Dagita matayo maluktan danto, ket kasla kayton iti Diyos amakam iti naimbag, ken iti dakes. Temptation changes what God says. Isu nga nagpintas iti panagiinadal tayo kapsat. Makita yung ikabkabil media screen dayjay nga babasahin tayo. Why? It is very important. Iti panagadal tayo, dayjay ko na tayo nga it is written. Mabasa tayo, ammo tayo. Dayjay pa nakabasa tayo, isu iti pang puno dayjay nga tarigagay tayo, nga maamuan tayo iti pudno. Kitain nyo kapsat, inaramid na ni Satanas. Ni Satanas, binalbaliwan na dayjay inbaga ni Apo Diyos. Umuna, kunana saang kayto amatay. This is the mother of all lies. Tapay kakabsat, dituyen iti nang rugyanan dayjay sursuro iti immortality of the soul. Saan kayto amatay? Agbasol ka, ngem saan kanto amatay. Intun no dayjay nga angis mo, ket alahaen dayjay ng parswa. Kanyada saan kanto amatay. The soul doesn't die. Immortality of the soul. Isungan niya ti mapapasamak itatakapsat. Imay dayjay sursuro, ngagsipod ta saan amatay dayjay kararwa. No diket di adda nga I'll put it in open quotation mark, agpasya-pasyal iti naduma-dumang nga lugar. Saan pa'y laeng ang makapan ijay paraiso, ijay langit, tama nagbasol nga ro. Adda ijay, kunata yung impyerno. Nangaramid digitoy nga sabali nga sursuro, nga saan nga maipatay iti Biblia, tati kunanan na po Diyos. Matay kanto, adi pumurong. Ket numatay, kunanan ni Apo Jesus, iti Juan 11, iti patay, kaslala pa nagturo. Ngem ni Satanas kunana saan kantong matay, kang kanayong kang nakaringa ro, ano di ka matay. Anya iti difference na kapsa. Daytoy iti nakariingan dayjay great reformer nga ni Martin Luther. Gapu ka daytoy teaching iti immortality of the soul.
Tadayjay iglesia ket nangaramid dan iti pamayan nga dagtoy dayjay saan amatay akararwa. Nga agrigrigat ang sagsagaba ijay nakaipurwakan na ijay impyerno ket dagijay asibibiyag nga nabati nga kakabagyan daytoy anatay. Mabalinda nga tulungan, mabalinda nga ipangato dayjay agsagsagaba nga kararwa tapay kunana ni Satanas saan nga matay. So nangaramid da iti maysa nga doktrina nagbaitan ti impyerno ken iti langit addan ti purgatorio. Dayjay iti naramid da. Ket ti kunana daytoy asursuro. Tapno dayjay kararwa nga saan amatay ket ag sardeng dayjay panagsagaba na. Dayjay nga nagminatay. Dayjay anabati ang kabagyan agpalwalo da. Kanda iti offering. Tapno dakkel iti bayad as alisto iti pannakaiyaon dayjay saan amatay akararwa. Ada may isang aldaw. Ada kami iti vegan. That was my assignment. Babasit pa iti buridek mi di Darwin Pinasherwin. So napang kami, ijay ilimi ijay Santa Catalina, lauden lang iti bigan, taday iti maysa nga kabagyan ni nga natay. Ket apang kami nakipamunpon. Pang kami ijay simbaan nga dakkel, St. Catherine's Cathedral. Ijay ili iti Santa Catalina. Digiti mo kabsat, digiti singin, handang imunag, siyake imunag at kakabagyak nga ro. Idi rumuarak, inala dati ima. Dati kam. Why are there so many tombs at dati pansyon in the churchyard? Ada magpaisok sa. Did they bury the dead here? Kaya nagado sa lutsod da. Rumormet da dya kasinsing ko. Manong ko na. Adati kahit nga maamuan da gito'y kanakam. Nalada mo di uncle na napanda. Gayam idi adda kami di unag adda ti derwar digiti singin. Apandang rinikita digiti lapida. Kunada, we have some relatives there. Tanumapang kay Santa Catalina kausat. Nga ni agkakabagyan kami amin at a letter R nga rod apelyedo nga na sign ijay. Kunanan dayjay may isa ni Darwin ko. Uncle ko na. Why are they buried here? Kunanam di kasinsin ko no, handang nga ipunpun din. Inlawlawag na apay. Hanggang maawatan di ubing, umis-isimak, tada alisto ka no, itipan na kaiyaon, dadadalin tayo, dayjay kararwa nga saan nga matay. Gaputa asidag di simbaan, kang kanayon nga apan mabinbindisyon. Nagkapon na ijay sursuro ni Satanas. Di kayto matay. But the greatest of that temptation ket dayjay inbagana maluktanto dagita matayo agbalin kayto akas Dios. Ni Satanas tinarigagayan na idi adda pela di langit nga agbalin akas Dios. Amuna di rason no apay nga natnag manipod di langit nagbalin a Satanas. Manipod iliuto Lucifer nagbalin nga Satanas. Nagbalin nga ulag. Gapo kadagiti tarigagayin na nga makipada iti Dios. Ket adadtoy dayjay nakita na ni Adan ken ni Eva nga pinarsuan ni Apo Dios akas iti ladawan na. Kayat na nga digitoy nga tattao nagdamit akas iti pannakatinad na. And he used the same reason, the fall of Satan,
became the fall of men. What's the reason? Malukatan to tamatang, agbalingkan ton akas Diyos. Nalpas na ito ng kapsat, ng tikukuin tayo, temptation, no masulisog ka, it's not sin. It is yielding to temptation that is sin. Anya iti naramid ti babae, verse 6. Ket idi ti babae nakita na ngati kayo nasaya at akanen, ken makayayo abuyaen, ken nakagargari a mamagsirib, pimuros ti bunga na ket nangan, kastamet inikkan na ti asawa na, ket iso nakipagkaan met. Temptation always center on the senses. Daytoy mata. Anya iti kunana, nakita na. It is in the eye. Anya nakita na, nasayaat. Nakita na, nakayayo. Nakita na, makagargari. Akanen amang pasirin. Iso nga dadayjay ikang kanta di bing nga nasayat nga kantaan tayo am nataanan. Be careful, little eyes, what you see. Tadito yun ta. Ket nagbasol. Apan tayo kabsat, anya dagiti resulta, anya dagiti bunga iti basol. Umuna, nagbalinda alamo-lamo. Verse 7. Ket dagiti matada adwa naluktanda, ket naamwanda asi lamo-lamo da. Idin nagdait da kadagiti bulong iti igos, ket inaramid da abidang da. The robe of righteousness nga isu iti nang kawes kanyada, ket naikat itin ang nagbasuta. Nagbalindan alamo-lamo. Get gapu ije kinalamo-lamo da. Nagbainda. Mikatwa nga bunga. Nagbutengdan iti Diyos. Verse 10. Kunana ni Adan, nangyag ko titimat mo, iti minuyungan, ket nagbutenga, tasila mo ket naglemenga. Idi, intun no makita dan na ako Diyos, tarigagay da ket, makikadwa da ka na ako Diyos. Ngamitatan, gaputan nagbasoldan, gaputan lamo-lamodan, gaputan nagbutengdan, naglemengdan. Mikatlo, nga bunga iti baso, rigat kendusa ti tao. I'll give you the summary. Verse 16, panagrigat ti babae into nagsiko, kaya nagpasngay, itket iturayanen ti asawa na lalaki. Dayta ti direct ngayon pagana ni ako Diyos, kini ti babae. Una na, gapu iti naramid mo. Intun no agsiko ka nagrigat ka, intun no agpasngay ka. Ket iturayan na kanton ti babae, asawa. Idi pinarso ni ako Diyos, the woman was equal with men. Idi nga nagbasugan, itatan, iturayanen, iti asawa na. Malabit, da kayo nga kakabsat mi nga babae, no adadalin tayo dito yung eleksyon, malagip yu, dayjay pa nagbaso. Kasi kayo mati, agkapadasan dayjay agsikom, da kayo mati, agkapadasan dayjay agana. Wino dayjay gamikunan, intuno agpasngay kayo, if that is normal delivery. Ngimnusan nga normal delivery, through cesarean, butyakan da kayo. Narigat. Anya, rigat kendusa iti tao. Verse 17,
Kung anak di lalaki, mailunod ti daga ket agrigat ka. Agrigat ti lalaki nga mangpadda iti taraon nga agpayag ti pamilya. Aglengket ka, agrigat ka. Taapay sika nga nagbasol because you were given the dominion of all creation. Mairaman ang maamin ang person. Ket uray pa tadaga, marigatan to. Ket aglengket ka, agrigat ka, nga mangpadda iti taraon. Ngagpay ti pamilya. Mikalo ko kabsat, iti verse 18. Kadigijay nga pinarsuan ni Apo Diyos nga nagpintas nga mulmula. Timmaod mo tayo, dagiti sisiit, ken kalkalunay. Una na dayjay may isang panglakayan ito kamiling idi. Is this another act of creation? Saan kakabsat? Tatimmaod, addan iti mula, idi nga pinarsuan ni Apo Diyos, awampay iti sisiit, digitoy nga mulmula, itatan, dayjay kalunay nga sigud nga awan iti siit na, adamot din ti siit na. Malabit ang amin kakabsat nga adda iti siit na amula. Idi a pinarsuan ni Apo Diyos, awan iti sisiit na. I like kaya ayok kakabsat digiti mulak nga bugimbilya. Gumiti may isang injak kaya bugimbilya nagtatangken, nagtatadom jesi. I like roses. Nga manyalaki din ti roses at dati. There will come a time nga digitoy nga mulmula tayo kakabsat. Awan tun ti sida. Umuyon mo pa nakasibsibugan digiti mulak nga bugimbilya. Ket nakatado digiti naregreg ang nagango nga mulmulag nga sabsabong da. I have a wish. Kukunak anya nga tantong ti kapintas na ijay langit. Wenno ito'y dagang aramidin to ni Apo Diyos nga paimanin kadigiti na isalakan kanyang kanya. Ket digiti mulmulat na yung nga duwang aldaw, may isang aldaw, wenno talong aldaw lang at sabong ket agregreg. But in that restored new earth, dagiti mulmula tayo ton forever they will not fade. Mikapat ken maudi nga rigat ken dusa iti tao. Ipapatay ken agsubli iti bagi iti tapo. Daytoy tinangalaan tayo kakabsat, daytoy kana tayo no adati pamumpon ang nangruna kada kami nga pastor, alam di Biblia ko nagat, thus thou shalt came, thus you shall return. Titapok tinagapwang, titapok metlang ti pagsupya. Taday di tingkedeng ni Apo Diyos. Nga intun numatay day di tao. Tatapok itinagapwan na. Tapok metlaeng iti papanan. Ayan na nga ni Apo Diyos. Datin magkakabsat, biruken tayo ni Apo Diyos. Dayjay Jehovah Jireh iti tunggal leksyon nga dalin tayo. Ayan na nga ni Apo Diyos. Ayan na nga ni Jehovah Jireh kada ito'y nga kapadasan. Umuna ni Apo Diyos kakabsat. Iti kinunana kadayjay nga ulag. Kapantay man ng ijay memory verse tayo. Ket siya pag ginuraan kay ito iti babae ken iti kapututan na. Daytoy sugatem to taulong ket sika sugatem to timotod. Idi anangeg ni Adan. Idi anangeg ni Eva. There was hope adda iti inanama. Ngagayam dayjay nga nang sulisog kanyada. Ket adda iti pagtungpalan na. Ket isuda ang nasulisog. Manipod ka dayjay nga kapututan da umaytod dayjay nga anak. The seed. Nga isu iti mangisalakan kadako. From sadness and from hopelessness to joy
overflowing with hope. Anyan nga ayat ni Apo Diyos. Kunana ni Ellen White, idi nga nagbasulin iti tao, ni Apo Diyos ng aramid, nang iteden iti mangisalakan. Mikatwang inaramid ni Apo Diyos kakabsat. Ni Apo Diyos, iti verse 21, ket ni Jehovah Diyos inyaramidan na ni Adan ken ti asawa na, iti pagananay alalat, ket kinawisan na ida. Let's make a comparison and contrast. Anya iti dinait ni Adan ken ti babae, bulong ti igos. How long will the life or lives of fame last? Siguro manulang oras na naputot kabsat, dahil fresh nga bulong, aglaylay, dahil nalaylay nga bulong tumangkin, dahil tumangkin nga bulong, agregreg. Kukuna na Apo Diyos, hang nakasta. Iti panagayat ni Apo Diyos, mismo ni Apo Diyos, inyaramidan na ni Adan, kenti babae, iti pagananay da alalat. How long will a leather last? Very long. Compare tayo kapsat. How long did the fig tree dress last? A day or two. How long did the naramid ni Apo Diyos apagananay? It will last forever. Anyaman nga aramidin ni Apo Diyos nga agpaikan ka. It will outlast dahil nga aramidin nga agpaikan ka. Amuyo, no alain tayo dito pagananay. Ni Apo Diyos iti ayat na kakabsat. Urepe kadatay itata. Ni Apo Diyos iti ayat na kawusan na tayo. Kadayjay kinalamu-lamu tayo, iti spiritual life tayo. Iti libro, iti Apokalipsis, in the book of Revelation, chapter 3, iti surat ni Apo Diyos, nginusar na ni Juan, kadayjay mauding iglesia, ni kapitong iglesia, kay isu ti Laodicea. Inbaga ni Apo Diyos, iti sakit ti Laodicea. Bulsek, hanggang makakita. Lamu-lamu, kinapanglaw. Ni Apo Diyos laeng iti makaited iti solusyon. Kadayjay akinalamu-lamu, kunanan ni Apo Diyos, ikang kagatangem kanya, iti puraw apagananay, white raven. Dayjay puraw apagananay, itakderan na dayjay kinalintag ni Apo Diyos. Anya panggap na, tapno makawusan dayta akinalamu-lamu. I love my God. Sana ninayunan, kunana, bumatang ka kanya, iti sapsapo dayta matang. Tapno makakita ka. We need the anointing of the Holy Spirit. Tapno no umay tuman, digiti pan nakasulisog, akas di pan nakasulisog ni Eva. Ammo tayo, digiti isungsungbat tayo, tani Apo Diyos, idalan na tayo through the Holy Spirit. Sa kunanan ni Apo Diyos, gumatang ka kanya, iti balitok ang napasudit yan. Dayjay iti pudno, dayjay tinay, sayaat, akababaling, a Christ-like ka. Ni Apo Diyos iti nagimba. Ure no nagbasol iti tao. Inayat na iti tao. Kunana ni Apo Jesus iti Juan 3:16. Takas talaunay ti panagayat ti Diyos iti lubo. Kabil tayo itadadalin tayo. Kas talaunay ti panagayat ti Diyos ken ni Adan ken ni Eva.
Kasta launay ti panagayat ni Apo Diyos kanyam kabsat ko. Ken kanya. Tainted na iti anak na abubugtong. In karina idjay Genesis 3:15. Na dayjay kapututan dayjay babae. Isuna ni Apo Jesus. Tapay. Tapno maaddaan tayo iti biyag nga nanay. Saanen nga dayjay nga naikadeng kakapsat. Nga dayjay aldaw amangang ka. Matay kanto adibumo. No di dayjay aldaw nga awaten tayo ni Apo Jesus akas personal amanubot tayo. Ited ni Apo Diyos kada tayo. Dayjay kasunggani. The total difference kadayjay nga consequence iti basol nga isuli patay. The penalty of sin is death. Iti itudnan dayjay sagot iti biyag nga nanay. Bakakken kakabsat. This is the reason I love my God. Tani Apo Diyos isuna iti Jehovah Jireh. Inted na ipagkasapulan ni Adan ken ni Eva. Ited na iti pagkasapulan tayo. San kadimet na ay-ayaten tayo kumana Apo Diyos. Ket agyaman na tadayta iti addang relasyon mo ken kuana agkararag tayo. Agyaman kami Ama iti dayto eleksyon nga inted mo. Maladingitan kami na saan atinungpan digitiin mo una nga pinarson ng Diyos ti Biblia. Magyaman kami ta uray no nagbaso ka. Nangitted ko Diyos iti pamayan. Tapno da kami nga nairamanen kadayta nga baso. Maikan kami ti inanama iti biyag nga kanayon babaen iti anak mo na Apo Jesus. Tulungan na kami o Diyos. Ta saan nga agpatingga iti kapuso. Kan kanayon kayat na kami nga sulisugen, kay kanayon nga kayat na nga maiyadayo kami iti arpad ti ayat. Ngem tulungan na kami. Tapno patibkrem iti panagpamay. Ngayon tuno umay dayta nga panakasulisog ni o Diyos. Mabalinmin ko nga tumakder. Akas iti naramid ti anak mo. Kumpit kami kenta. Babayin dahi pamati. Ket tulungan na kami ito. Isalaman. Agyaman kami o Diyos. Kada ito aldaw mo nasa. Katagtultuloy ni kararag ni Ama. Digiti kakaduami nga anak mo ganito. Nubilang adda. Digiti kakabsat ni. Nga saan na pailahan o Diyos. Nga naananay nga naisubli. Dagiti salunat na. Dawatek nga bindisyonan. Agasam isuda. Ingana o Diyos nga iti salunat dakit na nanayan nga wantun parpare. Ited mo ti kiti kasapulan mi tinalaw. Ited mo iti ragsak mi kaday tungal daw mo nasan ka mo Diyos. Nga iti balay mo pagkararagan iso ti pagkikitaan mi kadigitan na. Pag may sa kami nga daydayaw, iti napatikan natin. Agyaman kami, kasi nung batang di ko dinadawat, may tinagan na po na Jesus. Amen. Agpakada kami manen kakapsat, kit into nung may ngalawas, agkakadwa tayo tumanen. Kit agyaman kada kayo, tado kada kayo kakapsat, di kichay. Intun mo no nagrugi iti programa kayo, you share it with your friends. At dapay kada kayo, nga urayan nung nalpasan ti programa, ta nakita yung digit link iti Facebook kakapsat. Maalayo na iti YouTube. I-share yung latta kadigiti nagay. Agyaman na kadigiti iglesia nga ususarin dayto inawagas. Nga isu iti pakasursuruan kadigiti teachers ti Sabbath School. Tapno maisuro da kadigiti kakabsat na nasisya. Diyos tagni na kakabsat. Happy Sabbath.